Israel oko, me tiengehr mwail, me wiahier arail popohn, de sapwellime arail popohn, atail tungoal popohn nan sapwellimatail wasahn kaweid, oaralap, oh kitail ehukipene nan soahng wet. Mwein ketin kupwure pwe I en kak iang patohwanda ahi tungoal popohn. A mwowe, kaping oh wahu ong Samatail Koht, wauneki sapwellimen Kauno keidi lapalap kan koaros, de irekidien pwukoa kan me kitail koaros tungoalenki, de sapwellimanki nan kaudok wet ansou. Luke irail akan me saik iangala de patohng pwihn kaperen wet, iei pwihn misi. Kumwail keido, oh keido koaros, pwe I inenen kaping. Oaralap mahsanih, pwoson oh kadehde Krais. Pwoson oh kadehde Krais. Kisin likou kiset men kaonge oh kaparki souleng en ansouo oh pil kitail rahnwet. Patohwan irail en katengehdi padahk me irail aleier mahso oh pil kitail. Soun ntingwo sohte ntingiong irail pwehki ar sohte wehwehki. Ahpw nan arail wehwehki me mehlelo oh miniminiong sapwellimao en dehr luwetala, ahpw en kehlailla oh teng. Eri I kamehlele me mouren kaweid wet kitail en kolokol oh dadaur koasoandi oh padahk me kitail aleier mahso. Eri nin duwen atail wia CE, kitail kolokol mehkoaros me miehier mahso. Ansou me I wadek wasahn kaweid oh oaralap, I ahneki kaping pwehki soun ntingwo pil men pwurehng kamwangehki kitail oh kaparkin kitail me mie aramas men me pil wia imwintihti en Krais nan koasoandi pwukat. A mwuhr I patohwan me wiepen kaudok wekidekla. I sohla kak diar ia wasa pwoson oh kadehde Krais pahn dierekiong. Ihte ma wie lamalam ehu met, pwe I pahn wiahda ehu motion, pwe mehkoaros en pwuralahng mahs, pwehn kadehde me kitail kolokol pwoson oh padahk koaros me kitail aleier mahso sang pwihn en akada en mour en Krais. Amen. Kalahngan kaweid. Ansou wet kitail pahn karonge ehu pwihn en koul sang CEN Ian. Kitail koaros.